Bismillah mulo disabui. Alhamdulillah menyudahi. Kandonyo sajwa di dalam hati. Walaupun balam dan manggirai, marabah hilang dalam sama. Sungguh pun salam ke anak daru jumara pulai. Sambah tak kunjua ke orang banyak. Tantangan anak daru jumara pulai. Konon katonyo anak daru jumara pulai rajo sehari. Untuk itu marilah kita samo tagak berdiri. Kami mohon kepada para undangan untuk berdiri karena sang ratu dan raja kita sudah sampai. Kami mohon kepada bapak dan ibu para undangan untuk berdiri. Dietong pilek jopie bang, bundokan wang lah melenggang. Disonsong sile juga lempang, tandonyo rang minang barale gadang. Sonsong anak daru Jumara Pulai, kami hadapkan Syria langkok dalam carano dihadapkan katakan Mandilia Ereang
dibalik, kami sabua minta dikupi, sinan bak tantu putiannya hati. Perang siap di kotowalay, ilimkan layo kabuaro. Kok sakete sir balay, sakete bicarano, berilah maaf kami pinto. Beras kuning. Bismillah mulu disabut. Alhamdulillah panyudari. Jobare bunyi kami manjapui. Tandanya subuh di dalam hati. Lainyo kambang si lado, putih bak cando nyo di ladang. Lainyo datang ke parapun, lah putih matu di mamandang. Hari nan galok-galok kami, jamu kakak di pamatang. Hati nan aro kami, kami menantu kami tidak kedatang. Lasanang nantu, menantunya. Nasunang bu, na datang menantu awak ya bu. Tabang tampak nan si jalu, hingga dirandiang kadua. Tanpa anak tanpa menantu, lasanang hati mentuanya. Memakai kain tirawang, letak di bau kadisandang. Kami tarimu jo hati sanang, dun sana kami nan ala datang. Bule ayah de pambulu, bule kato de mupakai, kami susun jari nan 10. Kapalo seluruh kadiri kami sampaikan. Ibarai urang baladang, lah tibo di tapinya. Santano janji lah sampai, jangko jawa katu. Kuk manjap nanti japui ala tabau, nanti anta ko iyo lah sampai. Ada daro jo marapulai, kita antakan basamo kapalaminan, diiringi talempong jo ganda, tandonyo rang minang barale gadang. Silakan menuju pelaminan.
Setelah ini kita sesi foto.